¿Qué tal mis amigos? De nuevo soy yo, aquí con la DM150. Ahora les voy a mostrar el estéreo, bueno, no les digo estéreo, el amplificador que le puse con las bocinas 6,5, una de este lado, una de aquel lado, dos bocinitas chicas de voz. Estas son, por lo regular son alarma, pero yo las quité la alarma y las puse conectadas al amplificador este. Estas dos están en serie, están conectadas juntas, y estas dos también. Este amplificador es de 4 salidas, 4 canales. Entonces dos bocinas van a una salida, otras dos a otra salida. Esta a la izquierda va a una salida y la derecha va a otra salida, para que le dé mejor potencia y no se estén calentando y así. La instalación trae todo bien fácil, la verdad, nomás que yo lo traigo cubierto así para que no se me moje. Salen las 4 salidas. Acá traigo el cableado de bocina, le puse cableado de bocina, baja, cada uno para acá, otro para allá. Los otros dos suben, que son estas, suben, y pues se escucha así, miren. Trae memoria aquí, trae auxiliar, Bluetooth, USB y radio. Mato a muy temprana edad, por eso declaramos a la plaza corrió. No será ahora ni para mañana, me voy cuando a mí me pegue la gana. Estos contrarios ya los ando. Bueno, no les pongo mucho porque nos regañan. Ahí está. No es mucha ciencia conectar lo que es el amplificador con las bocinas. Todo, les digo, el amplificador viene ya con sus 4 salidas. Trae su conector de eliminador para pila y para conectarlo ya sea en casa o en la moto o en el carro, en lo que ustedes quieran. Este amplificadorcito lo andan consiguiendo en unos 700 pesos más o menos. Par de bocinas 6,5 en lo que yo las coticé, en unos de 450 a 600 el par. Estas dos pues son de mi camioneta, la verdad. Son bocinas originales de carro. Estas sí no sabría decirles cuánto pues costarán. Y el par de estas de la alarma, esas están en 430 el par. Vienen esas dos bocinas, viene con su amplificadorcito que es y viene con un controlito, pero yo, como quien dice, eliminé ese amplificador para poner el más grande y que se oyera más, para poder conectar más bocinas. ¿Qué más traigo? Bueno, traigo cargador para celular, de USB y de encendedor. Aquí se prende, mira, ahí está prendido, está apagado. Ahí está lo que es eso. Les voy a mostrar los ojos de águila que traigo. Traigo 2 ojos de águila arriba, en un lado de los espejos. Las de acá de enfrente prenden con los cuartos. Les voy a prender las auxiliares de abajo. Ahí está, esa es la iluminación que yo traigo. Son 4 auxiliares abajo. Vamos a ver muy bien por la luz. Ahorita los apago y se los muestro. Hay una disculpa por ser mis primeros videos. No tengo mucha experiencia. Bueno, como les comentaba, traigo sliders. En el slider están las 2 auxiliares de cada lado y la bocina sujetados. Si se fijan, no se mueven. Acá de igual manera traigo el slider y las bocinas, la bocina y los 2 auxiliares.
Aquí está un ojo de águila, ojo de venado, como le quieran llamar. Aquí está el otro y acá traigo otro. Trae estampas. Pues la verdad le he hecho a mi gusto. A mi gusto, me falta pintarle más de rojo. Como les dije, el escape está de rojo, me van los pusapiés traseros. Quiero pintar este también, rojo. Y esta parte también la quiero pintar ya sea en rojo o en negro, porque no me gusta así. Y ¿qué más les puedo decir de mi moto? Pues la verdad ha salido muy buena. Ya tengo el año con ella y me ha salido muy buena la moto. Así como anda, con el peso que trae y todo eso, con esta llanta que le puse, que es de pista, agarro bien las curvas. Atrás todavía trae la original, todavía no se acaba. Agarro muy bien las curvas. Cuando me meto mucho al cerro, entonces cuando me meto al cerro, la verdad me da muy buen torque, porque no le he modificado nada de los sprockets. Eso sí, cuando voy en carretera, como yo peso, digámoslo así, 130 kilos, mido 1.90, pues sí, la moto para mi peso y para la estatura, pues sí me da buena velocidad. Anda dando de 95 por ahí en carretera. No le esfuerzo mucho porque pues la verdad no me gusta mucho la moto y no quiero que le pase nada al motor, ¿no? Le hago su servicio cada 2 meses, cada mes y medio. ¿Qué más? Lo único ya que se me ha rompido es esto. El cubrepolvo, pero pues ya se los voy a comprar. Y pues nada, amigos, nada, miren. Ahí les muestro un poco de lo que yo le he hecho a mi moto y lo que se puede hacer, ¿sale? Ahí estamos y nos vemos en un próximo video.